Naimbag, abigat tayo amin kakabsat. Tapno makapagkararag tayo nga si Raraem, may dawat nga pakidep when na silent mode tayo kumadag iti cellphones tayo. Isagana tayo dagiti bagbagi tayo nga aktibo ang makipaset iti rambak misa, babaen ti panagululimek, tapno makapagkararag kay may ranod tayo ti grasya ti Eucharistia, kadagiti patpateg tayo. Si bibiyag kanagiti nagwayawayen. Mayawis pa iti may litop, kinabiyag nga panakipaset teritorya, babaen ti panagsungbat, ken panagkanta. Kaduen tayo, dagiti sumagana, da mangyawat intensyon, pagyaman da, si Stephanie Amano, sa Bubukel, Salcedo National High School Faculty. Tumakder tayo. Rugyan tayo dahito apanagdaydayaw tayo itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta kumamet, ken ka. Kakabsat kas maymay sa apagadalan, agtalag tayo iti Diyos, tatarabayan na tayo, itid na dagiti grasya kasapulan tayo iti panagadal, panagisuro, kastamot dagiti naganak ti panangtarabay kadagitoy nga anak tayo. Ti Diyos ti paggapuan ti amin, ti kinasirib, kinaanos, ti pannakaawat, ti tibkar tinakem, nga agsakripisyo para iti masakbayan tayo. Dumawat tayo iti panulong na. Pagyamanan tayo mat dagiti tattaong agsaksakripisyo para iti panagadal tayo. Nang runa dagiti naganak, dagiti mangisursuro, iti dati biagda tapno makatunoy tayo. Tapno maikaritay nga rod ang makiranot iti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi kan managayat. Datay amin ko na tayo, agkon pesaharak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayumat kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid kan liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, isung agpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos,
ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasid kuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma, ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Amen. Apo mga sikat, Apo mga sikat, pakawanem basbasul mi, pitot nagkurkurangan mi, katalawen nakangkati, nakalmesan na kempos puso mi. Kristo mga sikat, Kristo mga sikat, pakawanem basbasul mi, bitot nagkurkurangan mi, katalawen nakangkati, nakalmesan na kempos puso mi. Apo mga sikat, Apo mga sikat, pakawanem basbasul mi, bitot nagkurkurangan mi, nakalmesan na kempos puso mi, nakalmesan na kempos puso mi. Kumararag tayo. O Diyos, di agresat ang mamataod ka iti uneg ti iglesyam, kadagiti pagtuladan iti panagsingpet, ipaay mo ka di atuladen mi, ni Obispo San Alfonso, iti regta na ang mangisalakan kadagiti kararwa, ken iti kasta, makikadwa kam tumet ken kuana ang magunggunaan sa dilangit. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Agtugaw tayo kakabsat, ket dumngeg tayo si papasnek, kadagiti may basa. Ti may basa na adaw iti libro ti Levitico. Inted ti Apo ken Moises dagitoy nga alagaden nga agpaay kadagiti na santuan a fiesta a panag-uummong dagiti Israelita tapno agdaydayaw da. Ipakaammoyo dagitoy sumaganad a fiesta iti naituding a tiyempo a panakangilinda. Mangrugi ti panakarambak ti fiesta ti Paskwa a pamadayaw iti Apo iti lalanek iti init iti magkasangapulo ketupat nga aldaw iti umuna a bulan. Mangrugi ti fiesta ti tinapay nga awan lebadura na iti may kasangapulo ket lima nga aldaw. Ket pito nga aldaw amasapul amangan kayo iti tinapay nga awan lebadura na. Iti umuna nga aldaw masapul nga guumong kayo nga agdaydayaw ket di kay agtrabaho. Pito nga aldaw kadagitoy a fiesta nga idatagyo dagiti daton a mapuuran iti Apo. Iti may kapito nga aldaw aguumong kayo manen nga agdaydayaw ket di kay agtrabaho. Inton dumteng kayo iti daga nga ited ti Apo kada kayo ket agapit kayo. Ipanyo ti umuna a binettek iti padi. Idatag na akas na isang sangayan a daton iti Apo tapno maawat kayo. Idatag ti padi iti sumaruno nga aldaw, kalpasan ti aldaw a panaginana. Palabsen yu ti pito alawas, manipod iti aldaw, kalpasan ti aldaw a panaginana a panangitatagyo iti binettek a trigo akas daton yu iti Apo. Iti may 50 nga aldaw, ti aldaw kalpasan ti may 7 nga aldaw a panaginana,
idatagyo iti apo ti sabali a baro a daton amakan. Mangrugi ti fiesta dagiti abong-abong iti may kasangapulo ket lima nga aldaw iti may kapito nga aldaw. Agpaot daytoy iti pito nga aldaw. Iti umuna nga aldaw agumong kayo agdaydayaw ket di kay agtrabaho ti uray anya. Iti lasod ti pito nga aldaw maidatag kayo manen nga agdaydayaw ket mangidatag kayo iti daton a mapuuran. Aldaw daytoy iti panangidaydayaw ket di kay agtrabaho ti uray anya. Dagitoy dagiti na santuan a fiesta a pangdayaw yu iti apo babaen ti panagumong yu nga agdaydayaw ket mangidatag kadagiti daton a makan. Daton a mapuuran, daton a trigo, sakripisyo ken arak a daton kas na ituding a maidaton iti inaldaw. Ti sao ti apo. Agyaman tayo iti Diyos. Idir iyo, tinagsakyo, iti Diyos, akiret tayo. Idir iyo, tinagsakyo, iti Diyos, akiret tayo. Agkanta kayo, abuyugan ti panderita, danggayan yo iti naawing alira ken alpa, no dumting ti lutwad, kastamet ti kabos, agtangguyog kayo, kay suti fiesta tayo. Idir iyo, tinagsakyo, iti Diyos, akiret tayo. Dayti Israel, lintek daytoy anay paulog, may sa abilin ti Diyos ni Jacob, ken Jose imbilin na daytoy nga anungen, idi mapan nagubaten ti Ehipto. Idir iyo, tinagsakyo, iti Diyos, akiret tayo. Di kanto agserbi, ti sabali adi Diyosen, siyak laeng ti pagrukbabam, siyak ti apo a Diyos mo, anangirwar ken kajay Hipto, agnangakalaeng ket etet ko ti taraon mo. Idir iyo, tinagsakyo, iti Diyos, akiret tayo. Idir
Sumakder tayo, tintay padayawan, tinasantuan nga ebanghelyo. Nadipin mo at bakit ka magiti sa uwamagay itiyak na nayo nabiyan. Hallelujah, hallelujah. At daken ka dagiti sa uwamakta itetiyang na nayo nabiyan. Ti Apo adda kuma kada kayo. Sta kumamet ken ka. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria ti may paayken ka o Apo. Nagsubli ni Jesus iti ili na. Nangisuro iti sinaguga ket nagsiddaaw dagiti nagdengeg ken kuana. Sa dino tinangalaan na iti kasta asirib ken pannakabalin nga agaramid kadagiti milagro sinaludsod da. Saan aya nga iso ti anak ti karpentero? Saan aya ni Maria ti inana ken da Santiago, Jose, Simon ken Judas dagiti kakabsat na? Saan aya nga agnana ed ditoy dagiti kakabsat na a babbai? Sa dino nga rod tinangalaan na amin kadagitoy. Inumsida nga rod ni Jesus. Kinuna ni Jesus kadakwada, mapadayawan ti propeta iti amin a lugar, malaksid iti ili ken pamilyana. Basit laeng ti milagro nga impakita na sadyay, agsipod taawan pammatida ken kuana. Ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paayken ka o Kristo. Agtugaw tayo. Good morning. Nay, nakapsot na minsan pa. Good morning. Morning Apo. Awang basit gayam dati simbaan tayo no may kumpira dati kaaduyo. Idakdakkel tayo ito niya. Itong bigat. Okay. Idi seminarista ak damdamok di seminaryo. Gaputan agtakder mo di sitio kami di ayan medyo ubog. Barangay at dakam ti sitio. Ketika basketball mi barbarangay sitio nagbabasit kami nga tattao. Ngatat tanggap po na nagtakder di basketballan ijay seminarista ak tingkastak ka dagitay ubing elementary high school asjay. In-train ko idati basketball aging gaji ka baulak. Kasano ti agpasa, different kinds of pass, ag-dribble, no nakapoy takan nigid mo, iso ti gagaraem, no niya pagkapsutam, iso ti kwaem, drill nga ag-shoot, maminribo nga i-shoot, aging gana nga, dagay babasit nga ubingan, ing kabel ko dayay, bula ti balibol, nga daan, inabutak kinargaak ti darat, iso ti ipasa mi, may saltek yung ubing, no pasakas dyan, di ko agpipinasa dan, at namatukul ti ramay na, at surrender no hamukayat ti agrigat hangka nga umay. Aging nga limaing da nga babatit nagkuadan. Bisikleta da talo a bisikleta sagdudwa ti may sa bisikleta apan da dumayo ti barbarangay. Ubing mo laeng di kalaban da. Postaan da nga man da gitugtugot ti kwartada. Apayan nga awang kwartayo. Mangabak kami mo laeng angkel kunag. Loko yo maabak kayo la awan pagpostayo. Manangkel mangabak kami. Idi kon makiligliga dan. Nalaing dan. May isang arabi maturugak. Yak amo nakiligat naggapuda di piyastaan. Ituktuk-tuk da angkal. Alaom da ito'y trophy mi. Apaya, nag-champion kami. Isumulagayan na pandajay, nag-award da. Di may isang barangay. Kaapaya, dita bagi yun Haan, sikatinang taringkan. Haan, bunga tiriga. Iyo da ita. Induldulin da pima, naging gana tatadapal ya trophy da. Idi dumakdakkel dan, ag high school dan, ag focus dati basketball, haan. Awan maalayo basketball, apaya, nagbabatit tayo kakaslatay, timil kadadakkel.
Masapol nga basketball ka no kaya mo tadam future na masapol nga dakkel ka na tayag ka. Babatit tayo. Idi ag college dan ag focus da panda magipinpinos ta ti basketball awan maalayo basketball agbasa kayo nga nalaing. Basketball kay ayam la data hangay iso ti biag. Dano ka nagawid da agbasbasa da narigat angkel awan tinala ka. Masapol nga agsakripisyo kayo no kayat yot makaadal. Dagsang sangit nga awan balon na nayon na amin dayta may mayat no agrigat kayo. Kasi na po Diyos after how many years adudan adda maestro adda police adda engineer lalaki na gitoy immado ti naglalaki nga nagprofessional ejay si ubog tapaya ti motivation da nang rugilaeng iti basketball wen da kayo basbasa nagnakam amin dita damagin nyo kada kita mamestra kada kita naganak yo. Diploma is just the price of your sacrifices. Bungala ang ti sakripisyo ti diploma. Kunami, uri di tennis, kunak kinihasen, ang mga nangabak, sorry, Salcedo National High School ta, ang mga nangabak, ang mga nakaabot ti palaro, ngam nabiit pa'y ngamin, nabaybayag da gaya kalablaban na, kunak, DJ champion, bunga ti drill, no kas ano ka nga nagdisiplina, kas ano nga sinurot ti proper training, kas ano nga narigatan nga nagtraining, laklak ka to ijay, ngam no ham mo kayat ti ag-training, maabak kan to ijay, kas jay ti biyag. Ti sasaadin nyo tatang agbasbasa, ag-training kayo. Tapno maawat yun to ti award into no agtrabaho kayon isunto ti award yo dagita mamestrayo sa bagay nalalaing da dagita handa nga nagrigrigat nga nag-college chicken la kanya da dagita thesis nagsangi damet adu ti nag-give up ti inanangem nagsakripisyo da iso nga ti daytoy aramidon nyo ti pagadalan training dayta. Kagapot ag training kayo, anyan to ti award yo, na give up dagiti maupupay, dagiti haan nga makaawat. Dagiti agsakripisyo, ure agsangit, ure marigrigatan, dayta tinapingat. Ken the spirit of the law. Anya the spirit of the law. Don't just go there and study. Kaya mga basbasa gabi no daduma. Hanggang lang mapan di eskwela nga, dumngag ag-exam. No. Nalakati dumngag nga ag-exam. Nangrona na pigsa pa nagkit-kitam. Dahil masakar mo aging gana di kalikudan. Maya nalaka lumsot. But that's not the rule. Haan nga dahil tilintag. Anya ti aramidam, itrain mo di bagim. Para bagim dayta. O rebim magsak ka, bumawi ka. Ngam no limlimsot kala nga rigat di kadwam sa ka nagkopkopya amin nga assignment mo hamo inaramid da in the end loser ka awan panghabak mo kiso nga daytoy tatta tagbasbasa kayo imbibe yo the spirit of the law anya daya imayak nga nagbasa for life not for grade kung kunami mo't dayta idi haan nga gaputi grado, orehan nga ma-recognize jay sakripisyom, ore nagkurang, basta nag-effort ka, in papusom ti inaramid mo, that's the spirit of the law. Ipapusom di aramidam, sino ti agbalay gay si kanto. Iso nga kunak, dayta trophy, dayta diploma nga pakpakamatan nyo, bungala ang ti sakripisyo yo. Katatan tag-training kayon, ipapati yon. Ay ayam, part na la dayta, badminton, nalaing kay badminton, masapol nga i-maintain nyo dayta, no athlete kayo, i-maintain nyo, but napatpatig tulat taa di jay basa, taa pa ya, lumakay bumagat kayo, agtopol kayo, hanggang kayo makabadmintonan. No hang ka nakabasa, hamon tumasangon at daka di taltalon nga agmalmaluman. Ngam no nakabasa ka, mabalinto pa ilaang. Dahil di espiritu na, iso nga haan nga dayta hangkay nga imay ditoy ipapapuso yo ti agbasa hangkay nga imay for the sake nga compliance sake haan awan maalay yo sayang damagin yo kadagita daduma nga naganak dagita daduma nga nakagradwar they took it easily they took it for granted they pa nagbasbasa da idi anyat nagbalinan awan haan oray no haan nga perfect, oray no haan nga above average di jay kwayo, basta average, basta makapasa, basta
On effort mo dayay. Haam mo nga iasa iti sabali dayay dayay result nga kamkamatem awan tumo lat pagbanagan na. Dayay ti spirit of the law. Kala ko man nya dayay lentag tayo. Bawal ti hangag seatbelt, ag helmet. Apaya ag tiliw da wrong. Wrong nga presupposition, when assumption, gapot ang matiliwak, haan ag helmet kata apaya, protection ti biyag mo. Kas jemot laeng, agbasa ak ta makarwarak, wrong. Agbasa ak ta agunorak, wrong manen. Agbasa ak ta nainayonak tinalis ko para iti masakbayak. Agbasa ak disiplina ak jibagik, tanayon na ti disiplina, tapno na pinpintas to ti masakbayak. Ngam no discipline pa ilaeng kaawanan, it follows. Nawan disiplina mga ubing, awang madisiplina mga agbasa. Awang madisiplina mga balay mo. Awang madisiplina mga agsakripisyo. No hamo nga madisiplina ang jibagim, it follows sumurot aminen. Iso nga ti umuna dita discipline. Do you go to school on time? Uno tila kararag mo ka, agtudo ko mamanan ti cancel da. Aya pa, di ka pala na umang agkukukot di balbalayo aya. Nakaang duden di pagililadan yon. Ti kararag mo ka, awang ko mati exam, wrong. At dakat ko ma-exam atap no, at dakat ko ma-quiz tamakita no, mauawatak mo laji bas-basaag. Ngam na, oray magkanyami, adumat, oray dayay iji seminaryo, ay apo, nagrigat nagbasa iji seminaryo. At dapat aggurigor sakbay ti exam, agin sa sakitap no, agreview lang, nanda naka-review mataydan, no. Awan ti, natural nga panagayat da iji panagbasa. Iso nga tatapay laeng prepare yourself. Isagana mong tabagim, anya ti masabayak. Kaanoak nga agbasa, tatan. Kaanoak nga agtraining, tatan. Kaano nga ipapusok, tatan. Haan nga inton bigat, naladaw ton. Don't pray for an easy life. Hanggang agkararag nga, awang ko mati exam apo, maday. Awang ko mabasa apo, ad-ad na nga maday. Ti kararag yo, apo ikanak man ti anos, nga agbasa, dumteng ti gundaway nga maop-upayak, ikanak ti anos, ikanak ti namnama. Nagadi gundaway nga agkurkurang di pamilya iti masapol mo, apo i-provide mo kadia. Daya ti prayer yo. Haan nga detay, apo makarwarak ko ma, ori ka agbalibaligtad ka no, di ka nagbasa. Nakaya mo makarwar nga agbasbasa tay kunakon mga lakat teleskop mo tama masakar mo aging gana diyan ni. Wrong lata. Sacrifice, discipline umuna, sacrifice. It's not that haan nga di kinalaing. Ti makabalay gay laglagi po nyo, ti agredwar, ti agbalay gay haan nga di diyan nalaing. No nalaing no daduma, gapot ang muna ti agsakripisyo. Aduma ti nalaing nga sadot, haan nga makagredwar deta. Aduma ti nalaing ngam awan ti panagsakripisyo na, haan nga agbalay gidayta. Katatapay laeng, iti inaldaw nga araramidin nyo, inaldaw nga panagklase yo, inaldaw nga ipapanyod ta pagadalan, you pray, apo ikanak ti anos, apo ikanak ti disiplina, apo tulungan nak marigrigata nak, that's your prayer supposed to be. Di ko matikararag yo. Ulitak, don't pray for an easy life, pray for endurance, pray for a good heart nga makasurot ko maitidayta. In our gospel for today, inya ti Ebanghelyo tayo tatta, ni Apo Jesus. No, dijay mga other reading na kumatatta, dijay reading, dijay ni Alfonso Ligori, anya ti kunana, be the salt of the earth, be the light of the world, kunana, agbalin kayo asilaw, agbalin kayo nga asin. Anya ti kayat na nga sa uwan. Uray da kayo. Be the salt of the earth. As a student, mangmangted ka kaditi ragsak ti eskwela, dayaw ti eskwela, wano si kati mangmangted ti gulo ti eskwela. Wrong. No kayat mo nga agbalin nga asin ti pamilyam tapno dananam na agbasa ka nga nalaing maiyangat mo di pamilya, pagpanakkel na kanto ti pamilya, pagpanakkel na kanto ti Salcedo National High School, pagpanakkel na kanto ti Intero nga Salcedo, laingam ti agbasa.
Tapno, danto nanam na, wow, congratulations. Nakakita kay ti tartarpulinan nga, daytay, congratulations, kung kuna na jay. Nagati nag-grade ti nakapasatilet, nakakita kaya sa jaya. Oh, nakakita kayo, nampay. Iso-uso tatan. Ngapahan niya mapanunot nga, in the next years, adan to maibaga nga, wow, congratulations, hasen hadap. Anyat yung grade 1 na tennis player, wala ang pangkararag yung mata maka-grade 1. Di jeti future yo. Into nagtrabaho kayo, be the salt of the earth, na nasaya at di ka babalin nyo, asset kay to ti kagimungan. Ngam no, ginagaram ta na pa nagtamtambay iyarang tay, yapaw, dapay red horse na. Dapay liblibas na nga vape na dya, estudyante pa ila, agaam mo tayo. Agaam mo tayo. Kas anong to nga may pagpanakil na kati pamilyam no sa bali, focus mo. No makabalay gi kanto, agbaling kanto nga asin tigimong si kanto ti silaw di pamilya, no marigrigat dayta nga pamilya, be the light of your family, anya aramidem, awan ambalim mo nga aramiden, nga sa bali, agbasa, disiplina am di bagim, agbasa ka, in the near future, si kanto ti silaw ti pamilya. Uray mo nakagridwar ka, nohaan nga nasayat di disiplina, nohaan nga nasayat di katataom, uray agtrabaho kanto, rinuker kanto latta iti pagtrabahuan, hang kanto nga asset tigimong liability kanto latta. Iso nga agsurot day dya, inya day disiplina, di katatao, sacrifice, makapagbalin ka nga, silaw, makapagbalin ka nga asin. Iso nga tatapay laeng ulitin tayo, agsakripisyo kayon. Tatapay laeng ipapati yon. Awan sayang, awan ti abak na ti tao nga nasakripisyo. Awan ti abak na ti tao nga nagagat. Nangruna ti panagbasa. Awan abak na ti tao nga napakumbabakin na singpet. Mas ad-ad na nga maabak dati aglas-lastog nga awam mo ibuga na. Iso nga tatapay laeng, laglagi pa nyo tapuso yon. Kayat ko mati agbalaygi, kayat ko nga agbalin nga silaw di pamilya, may anyarami demon, study hard, discipline, sacrifice. Iso nga dahito tini napindas nga pagpampanunutan tayo. Kamaudyanan na, numaayayo ti tao kada kayo, nagsingpot dahito nga ubingan, nasaya at ti future na dato nga ubing, no kunadan, kastamo ni Apo Diyos Ngam na dagiti tattao ka eskulaam, dagiti mamaestram, di dapay maiayo. Kasano nga maiayo nga rod ni Apo Diyos king ka? No, may karkarigatan ti agdisiplina, agsingpat, kasano nga rod nga maiayo ni Apo Diyos king ka? Iso nga tatta, ala, anak mi, ikarkarigatan nyo, disiplinaan nyo, agbasa kayo, itid dagiti naganak ti kasapulan nyo, pray for them. Intid dagiti mimestra ti biyagda para kada kayo. You thank them. Respect them. Agyamang kayo kadakwada. Dakkel a sakripisyo da para kada kayo. Haan lang para pamilya da para kada kayo da ita. Kamaudyanan na, anya ti pagturungan na amin da ito'y, awang kabailan tayo no awan ni Apo Diyos. Awang kabailan tayo no awan tulong ti Diyos. Isugarod nga adda da ito'y nga aramiden tayo panagkararag, dumawat tayo ti kaasina. Ti pigsa, anos, sakripisyo, ti espiritu ti kinamanagayat, ayaten tayo jar aramiden tayo, paggapuan na amin ni Apo Diyos. Hana tayo nga baybay, ano agtalit tayo, ken kuha na, iso nga agkam-kamang taylat na kumakin ni Apo Diyos. Tumakder tayo. Kararag sa pasap, agkay-kaysa tayo, iti panggep amang idatag kadagiti karkararag tayo kin ni Apo Diyos. Ta iso ket managparapor, iti tunggal panggep ko na tayo, Apo denggen nakam kadi. Apo denggen nakam kadi. Ikararagan tayo, dagiti Pangulo ti simbaan tayo, ni Santo Papa Leon, dagiti obispo ken papadi, ken amin yagserserbi ti kaubasan ti Apo, tapno agan ninaw kumati rupa ni Apo Jesus ti panagserbida, kumararag tayo iti Apo. Apo denggen nakam kadi. Ikararagan tayo, dagiti lideres ti gobyerno tayo, kang runaan na iti probinsya, iti ili tayo ken iti DepEd, tasapay kuma ta maipaay dagiti umno a serbisyo para kadagiti agkasapulan.
kumararag tayo iti Apo. Apo denggen nakam kadi. Ikararagan tayo dagiti amin amang isursuro, naganak, stakeholders, ken agad-adal iti Salcedo National High School, tapnag tuloy lata iti panakaited ti dekalidad nga edukasyon, nga makatulong iti panakaipangato, testado, ti panagbiag. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggen nakam kadi. Ikararagan tayo dagiti amin a pamilya, dagiti amin nga makarikrik na iti parikot ti bagi ken kararwa. Ipaay kuma ti Apo tayat na, ket agtalina edda a native care ken si tatalek iti Apo, iti baet ti amin a pakasuutan ti biag. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggen nakam kadi. Ikararagan tayo dagiti amin amin minatay tayo. Nang runa dagiti mununan a nagtalina iti pagadalan, dagiti amin na nagserbi ti Salcedo National High School, agraman dagiti awan makalagipen, tagin nanada kuman iti kapya. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggen nakam kadi. Agulimat tayo, antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mat ikarkararagan dagiti kakabsat tayo, adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo denggen nakam nakam kadi. Diyos nga amami denggam kad dagiti linaon ti puso ken panunot mi, tapno agbiag kami anarigta iti panangtalikod mi iti bagi mi, iti panagbaklay iti krus ken panangsurot mi ken Jesus nga anak mo ken Apo mi. Amen. Agtugaw tayo. Matem ka Apo, dagitoy sagot ti tao, nakuramay makitangim ayat ti linaunda, manibut ti bantay, bye-bye karayan ken talon, tinagpandugan mi itaw may mi idaton, dagitoy ti bunga ti anus recta ken rikan, apagyaman ni ken kaken mangyem kas ken ayan, awatem ka Apo, dagitoy sagot ti tao, nakuramay makitangim ayat ti linaunda, kadagitoy nga ima nga ita silulukan, mangiyawat kadagiti daton anak nuanayan, isuda kumamet naen ti pagkayawatan, ti kapyarag saken ayat anak Diyosan, awatem ka Apo, dagitoy sagot ti tao, nakuramay makinangim ayat ti linaunda, kadagitoy nga ima anak kayawatan, ti kapyarag saken ayat anak Diyosan, isuda kumamet laeng ti mangisak na, kadagiti amin at tao ti wagas ni
sagot ti tao, nakurabaya makita ngem maya tilinaunda. Tumakder tayo. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti Apo watan na kumaday to daton kada kita imam. Ket may paay pakaydayawan ken pakaygloryan tinagan na. Ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo ni San Alfonso, indaton na ti bagina ken ka babaan day tinasantuan a sakripisyo. Ipaay mo kada kaasi, tapas gedem dagiti puso, iti apoy ti Espiritu Santo, kas inaramid mo ken kuana, tapno mapudnuan mi met, mangiroknoy kadagitoy adaton mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo at dakuma kada kayo, Kasta kumamet itagaayo dagita puspuso yo, at dadana si tatagay ti Apo. agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. May kari ket rumbeng. Pudno unay may ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Taaramida mati iglesyam ibunga na adagresat ti baro apakakitaan ti kinasingpet babaan ti nakakaskas daaw apan nagbiag dagiti sa santos mo ket ipaay mo tinalawag apaneknek ti ayat mo kada kami kas tapay ababaan tinesang sangayan apagpatulad da, maawis kami nga agbiag. Tapno maipaay kada kami dagiti bunga ti pannakaisalakan, ket babaan ti makaayayo ken ka apan nangibabaet da, ipaay mo tapan nalaknib mo kada kami. Isot gapuna ang makidanggay kami kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka ket konami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos na dagiti amin, amin na pagswag, ilangit ken daganap no, dagiti pakaydayawan, usana iti kangatwan. Malayayaw umay, itinagan ti Apo, usana, usana, usana iti kangatwan, usana, usana, usana iti kangatwan. Agparintumeng tayo. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mingarod, ti paay mo ta Espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat ti paay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi, a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik isu amayawat to amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon atulag isu ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati.
ket iti daytoy akali suminom kami iparang-arang mi ti ipapatay mo o Apo aging kaiti yaay mo. Iti ngarod panangilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag, kan ti kalis ti pan na kaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaisak na piti sangalubungan ket parayrayem ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leon a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asa inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to keneng gasatan a Berhen Maria ngay nati Dios ninagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbi ken kaditoy daga makikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti Ama, katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Mami ngadat sa dilangit maraynayaw kuma tinagan mo tunteng kuma ipagaryam matumpal kuma tinakem mo ito'y daga nakabasul ka na kami tinakame baybayan mo manugot ki sulisot keti salakan nakam ketiti dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi,
Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng ngay ti basol maili si kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi kan iti yaay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Kukong tituran ikan nakabalin kandaya tiyak na layon ito kukong tituran ikan nakabalin kandaya tiyak na layon tintuak sardan. O Apo mi a Hesus Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga aggapukan niyak ti ted ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, nudikat ti pamati ti iglesyam, katkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Sta kumamit kan Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kayo amin. Kapya, kapya. Parintumeng tayo. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagaasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing, o may kakanyak, ngem ti may salain nga sa mapaimbag tuntoy kararwa. May pakaammo nga dagiti agkomunyon kadagiti Romano Katoliko, ken oray no Romano Katoliko no saan nga nakasagana hantay ko mapilpilitin nga agkomunyon Apo. Umay ka dito'y pusok agnaed ka ikot ang to'y biyak ko ken kararwa tapnyo jak to may sina ken ka
Aginggan tungpal to'y biyak ko. Dati ayat mo isuapot ibiyag ko. Hindi asim isuapot ikirit ko. Hindi bilin mo isuapot ibagnos ko. Ngagturong kinapod mo. Dati ayat mo isuapot ibiyag ko. Keti asim isuapot ikirit ko. Keti bilin mo isuapot ibagnos ko. Ngagturong kinapod no. Silaw ang aputo'y panunod ko. Pakirdem ka dito'y nakem ko. Yagem mapuday to'y kinakurapay ko. Natalek ko ken kay daton ko. Yawat ko ken kati amin ko. Usarem kat apo to'y adipen mo. Isurong agbiyak itilinteng mo. Ken agdalek laeng ken kahapon. Pati ayat mo isuapot ibiyag ko. Kenti asim isuapot ikirit ko. Kenti bilin mo isuapot ibagnos ko. Ngagturong kinapod no. Di ayat mo isuapot ibiyag ko. Keti asim isuapot ikirit ko. Keti bilin mo isuapot ibagnos ko. Ngagturong kinapod no. Siksikaw ako ibilig ni anak na awat pinakapsut ni anak kapakawan nakurangan ni iturong mo apo ipanagbiag ni biyaya di Diyos intay rambakan Rap siya na asago magraramanan tay sutibyan amin nagapuan rikat ken naman Diyos pagkamangan anyaman nga banan tay biro ken anyaman narikat intay parmeken when nagpay so Diyos tulaen kiret kenam-naman Hinduag lemen Iyayat di Diyos Intay rambakan Rasya na asago
pagraraman na isultibyo amin nagkakwa bigat kinahay Diyos magkamangan inayayat ko ako lagi tinapaklan nagkakasi lagi di mawag masket kahapon alinin naman naputi ayat di may pahinang iayat di Diyos hintay lang bahan nasa nasagot pagraraman na isultibyo amin nagkakwa bigat kinahay Diyos magkamangan Tumakderte. Kumararag tayo. Apo inaramid mo ani San Alfonso, ang mapagtalkan ang nagserbi, ken nangikas kasaba iti daytoy na indaklan a misteryo ti Eucharistia. Ipaayo mo ka di, tada kami amamatikan ka, awaten mi amasansan daytoy a sakramento, kaditi panangawat mi, idaydayaw da ka adi agresat. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tay ti Diyos.